Thank you everyone for the day. Now, I would like to request the chief guest of the day, Shri Rangning Muivah, Honorable MLA 44, Ukhrul Assembly Constituency. This is selection in the program. Our honorable chief guest to kindly stand on your dais to receive. Secondly, our guest of the honor, Thokchom Radheshyam Singh, MLA, Heirok. Thirdly, Shri M K Preso Shimray, former Deputy Speaker, Manipur, and spokesperson, BJP, Manipur. And fourthly, Shri Hopingson A Shimray, retired IRAS, former MLA candidate, 43 AC. ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ convenient ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯂꯣꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ Honorable MLA, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ Education Minister ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝ ꯔꯥꯙꯦꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯡ, ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯗ guest of honour ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ honour ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ So thank you so much, Shri Radheshyam. ꯑꯗꯨꯒ guest of honour, Mister Preso Shimray, ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤ MLA ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ Legislative Assemblyꯒꯤ Deputy Speakerꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ Mister Hopingson Shimray, retired Indian Railway officer ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯤꯒꯥꯎ ꯒꯨꯋꯥꯍꯥꯇꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ financial advisor ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯁꯨ guest of honour ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ dais-ꯇ ꯐꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Mister Atwisa Sang, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ program ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ Atwisa Sang very enterprising young man, budding enterprise ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ MSMEꯗꯒꯤ sponsorship ꯄꯨꯔꯛꯑꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ promotion and marketing of indigenous, indigenous ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ local product, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯦꯂꯥ ꯇꯧꯕꯤꯕꯒꯤꯁꯦ Atwisa Sangꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ complimentary ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ chief guest ꯑꯣꯏꯅ invite ꯇꯧꯕꯤꯕꯒꯤꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯩ ꯁꯤꯗ VIP ꯌꯥꯝ ꯐꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯁꯤꯂꯥꯎꯂꯣꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ district, Ukhrul districtꯀꯤ ꯃꯥꯅ apex bodyꯒꯤ presidentꯅꯤ, ꯏꯖꯔ ꯆꯤꯡꯉꯩꯕꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ DCꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯂꯥꯛꯄ Mister Chunglema Kipgen, ADM Ukhrul, thank you very much for coming. ꯑꯗꯨꯒ SPꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯂꯥꯛꯄ Additional SP, ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇꯒꯤꯁꯨ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯉꯁꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ pressꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ, ꯑꯗꯨꯒ departmentꯀꯤ officer ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯃꯃꯤꯡꯁꯨ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇ ꯅꯧꯂꯨꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯕꯦꯇꯨ ꯀꯣꯂꯦꯖꯇꯁꯨ 11:30ꯗ program ꯑꯃ ꯂꯩꯕ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯝꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ stall ꯌꯦꯡꯕꯗꯨꯗ ꯐꯖ ꯐꯖꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤꯁꯨ, Senapatigisu, Imphal districtkisu, ꯐꯖ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ, "Think global, act local" ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ, ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯈꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ local promote ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ promote ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ Think global, act local ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ appropriate ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ budding entrepreneur, ꯏꯅꯧ ꯅꯧꯅ ꯍꯧꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟ, business, ꯃꯁꯤ promotion, marketing ꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ organic ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯑꯦ, ꯂꯩꯕꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ, ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯩꯇꯕ, marketing facility ꯂꯩꯇꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯈꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ Mister ꯑꯆꯨꯏ ꯁꯥꯁꯟꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯧꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ, ꯃꯥꯕꯨ gratitude ꯄꯤꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ MSMEꯒꯤ department official ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯁꯦ 60% ꯑꯩꯈꯣꯏ industryꯁꯤ MSME ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ Small and medium industryꯁꯤꯅ 60, 70%꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ employeeꯁꯦ, employee ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ government ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ, private sectorꯗ employ ꯇꯧꯕꯁꯦ 60%ꯁꯤ MSME ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ MSMEꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ role ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯑꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝ ꯂꯧꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏꯌꯦ꯫ So I seek the indulgence of the non-Tangkhuls. I will say a few words in Tangkhul. Tangkhul ꯂꯣꯟꯗꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ Legacy ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯨꯏ ꯁꯥꯁꯟꯅ MSME ꯑꯣꯏꯅ Ministry of Medium and Small, Micro and Small Enterprise Ministryꯗꯒꯤ ꯑꯅ sponsorship ꯈꯨꯝꯂꯒ local product hi promote sākhavai, market sākhavai da sāda lei, i ꯑꯆꯨꯏ ꯁꯥꯁꯟ ꯅꯨꯡꯁꯤꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ Ikathā function hili arākatā hero ꯑꯣꯏꯅ ithumwui legacy MLA Radheshyam rāzangmida lei. Ukhrul sorokli kapai maningne. Chaso chana kapai maningde kathum kada leishire rāmi alila ningshilāke. Iwui ngasotnao, itao Preso, iwui ngasotnao Robinson, kala official saikorali ningshinaiye, izara chimeti. Atam jisra shanaowui vang champion number one ahi. Nathum saikora ningshinaiye. Achi sāda khalei hi, Shepshi tuli kahāng chi appropriate sālāk jidala. Think global, act local ji. Ithum kaphaningva, apu kapo saikora vang phaningki jine. Kha otsak pava, rimeikapta ithumwui local hi, product hi, promote sāsa jine. Chi, achi eina haophoknaga, achi sāsang nathumli thāda facility mida khalei hi, ali songailāke. Nathum athang hi athumli haida khalei chi, otla khamathā thāda kazangda lei. Ye pheisā phungsāsi jiakha, tangkhaila longai jine. Awui pamangni, kachangkhatni. Chieina, Imphal eina preinaobing kāda lei. Eikhoi tampakli lākpa, ichannupi haiba tare. Eikhoi yam thāgatchari. Senapatidashu mi lāi, yam thāgatchari. Adu, shimmaina tauba avenue she, opportunity she. Aidi yardi thākhuding tauningbani. Natra, thākhuding tauseba. Nakhoi pocheisu yolo, leibasingsu yam kannagani haibasi ai wahei amani shi haijaningbani, loishinbada, ngasai aina haibagumna, katangali. India hiva small and medium sized industry hina chang, chungmei kharde, 60 to 70% hi small and medium industry ne. Ot athumna sāshok, employment private sector lila, nathum saikora apam kateili paiakha, small and medium industry lila 60% employment mida lei. Then athumli, katom phungre, promotion, marketing chi 2 years program chi mashunghākahaina. Iva ithumli tominailāka kaji hi, tuikho kali ithumli hānglaga, hili zanghaoga, nathumna chingri nganākhalei vang, ningshilāk haira. I Petrol College li function lamda yaokida, ina nathumwui eina zatyaowui chi ningshilāk haira. Wahei amani si hairaga, ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ, ꯑꯩ Petrol College program ꯉꯝꯖꯔꯦ. Thank you.